Көҥүл тустууга Россия чемпионатын түмүгүнэн Саха сирин бөҕөстөрө сэттэ мэтээлгэ тигистилэр, икки кыһыл көмүс, биир үрүҥ көмүс уонна түөрт боруонса мэтээллэри түөстэригэр кэттилэр. Күрэхтэһии үрдүк таһымҥа ааста диэн Россия тустууга федерацията иһитиннэрдэ, кыттааччылар, ыалдьыттар өттүлэриттэн биир да эбии этии киирбэтэ. Чемпионат түмүгүнэн республика Ил Дархана Егор Борисов маннык таһымнаах күрэхтэһиини төһөнү баҕарар ыытар кыахтаахпыт, сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри триумф толору көрөөччүлээх олорорун ааҥ маҥнай көрдүм диэн иһитиннэрдэ. Ыалдьааччылар тустууну билэллэриттэн, атын тустууктарга убаастабыллаахтык сыһыаннаһалларыттан үөрдүм диэн санаатын үллэһиннэ. Спортсменнарбыт бу икки күн улахан туруулуу соруктарын барытын толордулар. Биһиэхэ ити улахан ситиһиибит буолар. Биэситтэ да киилэҕэ, 61 да киилэҕэ оҕолор бэлэмнэрин барытын көрдөрдүлэр. Оннуттан инникитин даҕаны маннык улахан күрэхтэһиилэргэ өссө күүрэн-хаанан туран бэлэмнэниэхпит. Россия тустууга федерациятын кытта кэпсэттибит. Оҕолорбутун билим былааннаан уже инники циклга бэлэмнэнии үлэтин быйылгыта саҕалыахпыт.